kayo mag-FS. Gago. Ako may trabaho ako. Ay, bako na ka na yun. Baka sa loob hindi kayo mabay. Oo. Ay, ako. Third. Fanatics. Wala ka nakuha, ano? Sel, wala ka nakuha, Sel? Wala. Silid yan, no? Titi. Pero masasak mo. Power up. Matik. Iba na kita, B. Baka hindi ka mabamamaya sa loob. O mamaya, mawala na naman tumulak, ha? Tulak mo yan, boss. Kulang ko talaga sa Eddie. Gogo. Dapat yung ulo na lang ng Night Phantom yung sinuot mo, ano eh. Yun dyan sa elite. Kesa yung perma. Bakit? Pareho lang naman ah. Ha? Ilan ba sa Yo. ipatong? Ay, hindi, mas maganda pala Grabe, yun. pareho lang. Mas maganda yan. May plus 50 yaka na pala yan. Plus 50. Plus 250 HP. Pareho lang, gagi. Tangina mo yung Phantom Violent. Same lang. Yung kita siya, 21. Ito. Revive me, Jet. Revive me. Pinili lang sa amin yan eh, yung mga ganyan. One round Champion na test kaya, kami. wait, wait, saglit. Ay, sige. Ay, ano? Reg. Tawag dito. Reg. Reg ah, reg. Drop city ka. Check rig, ah, check rig. Ano yan? AP, saglit. Po. Saglit lang. Isang ano lang. Dali, putik. Kay earn muna. Isa lang, Ano to? saglit lang. Saglit lang. Hindi, kay earn nga. Gago, wala kong ano. Puno ako dito, earn. Hindi ko mag-raptali. Earn, isang box lang to, earn. Isang box. Wala sa literal. akin city, gago. Hindi, sabi may city nga ako. Gagi. Meron ka, sige. Kay Earn. Pang B1 ko na lang. Di ba wala city? Pasok. Kayo nga, kasi nga mag-recon nga si Ning. Na Eddie? Dito Tayo. sa nurse. Tama. Hindi. Dito. Ito, Ako. Pausap. nabigyan ka na Eddie. Red. Okay na? Wait lang. Hindi ako nakapag-correct si Ning. Hindi lang nag-in. Wait lang, nabibigay pa ako. Nabibigay ako sa city. Nakat pa nga. Tangin na mukha, nagsisimula ka na naman. Baka yan eh. Kaya mo na. Hindi pa pagsabihan eh. Tapos na? Huwag ganyan napansinin Oh, par. mid. Ito para mid na, padibilay na. In 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na par, itabol. Itabol par, sige tulak niya par, ilalim tanawang tage. Ilalim ng tanawang tage, ilalim po, ilalim. Sige par, tulak pa yung mga nasa tanawang na yan par, tulak nyo. Tulak nyo. Sige palag pa. Sige pa, barlim yan puta, hindi mo mapapatayan si Angry Surfer. Kanina ka pa dyan, sige palag pa po. Palag pa, sige ubos yata par. Ubos pa, Dynasty na. Ay hindi, Destiny pala, Best na. Binanbiwan mo yung Angry, gago, di ka makakills dyan. Yeah, base. Tinesting lang nga ni. Set. Paplad ah, kapalan lahat ah. Green. Tanawang tage tayo par, tanawang tage. Sige, tulak tayo par, pamid. Eto par, patiin. Sige, cut po. May galing pa mid par, ha. Sige, tulak na par. Paubos mo na yung TN par, mag-mid tayo, mid po. Mid tayo. Sorry, di ko makita par. Sige, tulak pa po. Hawak ko pa yan par. Sige, tulak pa. Ubos to par. Galing DB Lubog pa po. DB Lubog pa par. Ito, hawak ko par sa may fence po. Sa may fence par. Patulong na lang ako dito par. Pengi pa akong katulong par. Ito pa. DB Lubog par. Pushing sa atin. Ito pa. Dakot ko pa sa fence par. Paikuhan na lang to par. Meron pa akong hitter. Sige pa. Palag pa. Kita yan, gago. Alam, bilang. Base. Bulog ka ba? Hindi ko nakita. Ang layo. Balik.
Yes, set po. Yes, set. Okay na, tara, mid. Low SG po. Long par, nakatalikod. Low SG muna, clashing par. Eto par, dyan na yung long par. Sige, labas kayo par, tulak nyo. Walang lalabas para na pushing na galing kaliwa. Sige, tapa lang po. Tapa lang. Sige, tapa lang. Dyan lang kayo par, Mid lang po. Yan na, tapal na. Sila yung pushing par, Sige, tapal lang. Sige, palag pa. Kuha pa ng kill. Sige, Mima. DOP pa. Huwag mong bibitawan. Sige, base tayo. Wala akong dynasty ah. Okay. Pangapat na. Wait lang pa. Kulang. Tara, mid. Pa-MH na lang. Tara, NN nga. NN po. NN Dito sa butas. Sila sa butas daw par. Nasa long na. Balik. Low SG. Low Ubus na namin ha. Ito par. Sige, tulak na natin par. Palit muna tayo par. Manipis left par. Sabay rap right. Sabay tulak right naman po. Sige, labas left. Tutok OB po. Sige pa, tulak kayo OB. Tulak OB. Sige, tulak pa OB par. Gagawin Jordi, papigilan. 28 par. Sige, nice lang. Sige pa, iubos OB. OB lang lahat po. OB lahat. Nice one, guard. Sige, dito tayo pa. Rekas po. OB. Angat nga ang bypass muna. Angat bypass. Bakal lang. Okay, bakal lang. Team sa mga par. Sige, angat lagi dito. Angat. Loki sa base pa nila. Okay, dito lang tayo par. Dito lang. Sa taas lang po. Taas Yan na, lang. bumaba, Loki. Taas lang kasi mumak. Pisti ka talaga. Ready. Wait lang po. Magkaklas sila, OB, ah. Ready. Dito ang tulak natin OB par. Tulak OB. Clashing. Ito muna. Galing NN muna. Galing NN. Yung master sa left side par. Patulong kami. Pakiubos na. Sige, tulak na po. Ito, OB. Tulak na po OB par. OB. Ang kapal ng OB OB, par. madami. Wala namin OB par. Sige, pakiubos pa. Tulak pa. May bukang baba pang slide par. Galing low SG. Low SG pa. NN pa. May galing pang bypass par. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Tumakto yung pre. Yung destiny dun sa gilid. Kasite kasi tayo eh. Kaya nga. Sumumak ayaw umangat eh. Yes, set tayo. May titignan ako. Ano yan? Chicks? Gago ka? Yes, set. Tara, blue. Blue tayo, Baba tayo par. No. Do road pa NN. Sige, OB tayo. OB po. Sige, dito lang ha. Walang tatawid par. Wala mo nang tatawid. Dito lang muna. Police side lang po. Police side. Galing mid daw para. Galing mid. Dito lang. Police lang po. Police lang. Wait lang par. Wait lang. Bypass sila. Bypass. NR Loki ah. NR Loki pa baba. NR daw. NR. Sige, tapalan natin par. Atras nga. Dito lang. Tara, paano nga tayo? Pa-bypass na. Bypass. Sige, angat tayo. Dito lang, second floor lang. Wait lang po. Sige, second floor. Par, walang angat. Pasok nga kayo sa kaliwa. Kaliwa tayo, banda. Kaliwa po. Dito tayo, par. Sige, ganyan lang. Laruan. Sige, dito lang, par. Dito lang. Sige, wait lang po. Loki na nagpa-G2 na. Okay, wait lang. Sige, dito lang tayo, par. Gago. Nadyan pa. Sige, rekas lang kayo dyan, par. Tara, angat nga tayo, Oban. Angat po. Ito na, pare. Wala ito. Galing left. Galing left. Sige, push po. Wala talaga nagka-clash, par. Sige, tulak pa. Tanginan niya, no. Nandun sa sisig. Sige, palag pa. Puta. Ayun na, hinintay na tayo. Okay, base. Pangit naman ang galawan. Putang yun. Puta na resto pa. Set lang. Okay na par. Tara, blue. Sila C6, M-by. Pajito. Okay, pa-QC. Par, ito C5 na sila. C5. Dito lang, pasok na muna. Pasok nok lang. Okay, nok lang tayo. Wala ko tayo may pagpulitin dyan. Paro, putay na, dumaot din kayo par. Sige, pareso kami par. Sige, dito lang muna. Dito lang, pareso. Sige, parekas po. Ang pangit ang laro, putang ina. Sige, rekas po. Sige, tapalan tayo dito par. Wait lang. Bumaba si Peba. May G2 ah. Tulak. Ito, wak na namin paro. Okay, pasisik pa. Baba C6. Pa-bypass po. Pa-bypass. Bypass par. Ito, pa-SD base. Sige par, nadyayin ako na par. Sagad na lang. Ito pa, pa-SD pa. Sige,
Ay, dito lang tayo pa. Dito lang. Meron pa. Sige, tapal pa. Pre, patapalan ako. Patapal pa. Sige, tapal po, tulak na. Sige, tulak pa. Sige, ubos par. Sige, balik. Sige, reso pa tayo. Ubos niyo dyan par, ubos. Pablo na yung ano, Tatlo yung best best niya. niya. Sige. Balita dyan. Ubus namin. Ito, Kaya niyo galing mag- 6. Likod pa. Base na. Bago, wala na. Patay Ay, ako. Bert ako, puti. Ubos namin yan. Apat pa din. Saan yung clashing na? Flashing QC. Hindi na lang. Bypass lang. Ay, obal. Hindi lang. Wait lang, pare, isa pa. Yes, ito okay na. Tara, mid. Painin tayo. Painin po. NN. Sige, C5 tayo. C5 po. C5 tayo. C5. Baba tayo, pa-bypass tayo, par. Bypass po. Sige, clashing pa rin, par. Palep. Ito, par, bypass. Bypass hanggang SG base. Wala. Likod po, C6 tayo. C6. Sige, tulak na. Tulak nyo na, par. Tulak nyo na. Papwesto pa lang yan, oh. Sige, tulak po. Ang tagal nyo bumalik, par. Sige, palag pa. Pura na tayo. Gagi. Yan din nakita yung ano doon. Dynasty. Flashing ano, QC. Yes, set. Gusto yung ano, Dynasty. Yes, set. Best na to. Paubos na. Tara, mid. Low SG nga. Low SG po. Low SG tayo, bypass. Okay, ito par, nasa Hindi, na, parigas. obi. Sige, tulak nyo par, tulak, puta, nagpopwestuhan, baby boy, puta, setter ka, nagtatago ka dyan, sige, tulak nyo, tulak lahat, yung Dolores, tulak pa, puta, kasi, nagtatago yung mga setter. Nakalusot sa likod. Boss. Nagpapakot yan, yung baby boy. Ano nung mga setter? Nagpa-bypass na naman. Makas. Okay, base. Okay, set lang. Tara, blue tayo, blue. Pajito tayo, pajito. Sige, pajito na, tulak na G2. Okay, pa QC. Okay, clashing par, pa-bypass pa yata, pa-bypass clashing. Okay, tulak bypass. Diretso lang. Sige, sagad. Pag wala, OB. Ito na par, ito pa SG base. Sige, tulak po. Tulak tayo pa SG par. Ito, dakot na namin. Puta, nag-uwian mga... Sige, papalag pa. Tulak pa. Sige, back na. Back na po. Paano tayo? Pa OB tayo. Pa OB. Portal na. Dyna. Portal Dyna. Sige, dito lang. Papulis nga. Papulis po. Police. Okay, dito lang tayo, par. Dito lang muna po. Missing yung ano yung Manila Bay. Missing. Okay. Dito lang muna. Dito lang po. Wait lang. Magbabaywas tayo pag nag-clashing, ha. Sige, set lang. Wala pa din, puta. Sige, angat tayo. Tara, bypass na po. Bypass na ulit. Bypass, pa QC. Pare. Ito, galing bakal muna. QC, Loki muna. Loki, second floor, ha. Makapal, second floor. Sige, par, tulak po. Pwede kayo mga dyan sa mga kalawang, par. Kalawang. Dali, pakiubo. Sige, angat po tayo dito. Reso lang patay. Angat po kayo, angat dito. Angat na dito. Second floor, pa. QC yun, Rekas tayo. Saan nagka-clash? Sige, wait lang, par. QC. Rekas po. Okay na, tara. Tulak tayo pa QC, par. C5 daw, C5. Tulak na, angat. C5. Sige, tulak niyo C5, par. Tulak C5 po. Ubus na C5. Yes, C5 lang. Po, rekas tayo ulit dito, par. C5 lang. Atras nga tayo, ante. Paano crowd tayo, band? No crowd po. Dito lang, sa may bato lang. Bato lang. Walang bababa, par. Dito lang. Pushing Loki sa atin. Galingan natin, par. Sige na, dyan na namin, par. Naunahan namin. Tulak pa. Sige, ubus ulit to, par. Ito pa, Dynasty, para. Pangat ulit. Sige, tapal pa ulit. Galing oval pa. Sige, kalat pa. Right side po, makapal. Sige, tulak pa. Nasa bato, par. Huwag na kayong bumaba, par. Palag na lang. Okay, base. Okay, magtago sa may bandang bato, pre. Hindi tayo makabuelo agad. Yes, set tayo. Para tayo. Flashing sa C5 ba? Okay, set. Set po. Okay na, tara, blue tayo. Blue. Pajito tayo. Pajito.
G2 po, pawabal sabay pasok. Pero galing road, may galing road. Pansinin niya, may galing road, may galing road. Galing di, wala na par, ubos na. Okay na, okay na, Ubos na. Sige, C5 po, nakataligod yung loko, par. Nakataligod yung loko. Sige, Loki. tulak C5 lahat. Tulak C5 po. Sige, sagad pa hanggang dulo. Hanggang dulo, painin. Ito para hawak na namin Princess. Sige, sagad pa. Tulak pa po, dibi-dibi na ito mga to par. Pakiubos na lang par yung pakor, nawak ko pa sa may bilog pa. Ito pa sa may mga lata, sa dalawang lata. Sige, atras tayo, onte. Ito po, sulo kayo. Tingin mga par. Ito, galing baba. Galing baba. Harapan nyo par, harapan nyo. Sige, palagpa. Naka-recover pa tayo par. Sige, palagpa. Skill lang par, skill lang. Skill lang, ubos tayo. Sige, base tayo, base. Yes, set. Pangit ng flash. Sige, set. Okay na, kompleto. Tara, blue tayo, blue. Tara, pa G2 po. Pa G2. Sige, clashing na par, pa-oval. Pawabal po. Ito ay Moby, tsaka yung QI ha. Sige, tulak tayo par, portalan MP. Sige, dibi yan par. Dito lang tayo, walang tatawid par. Dakot lang dito, lang. Nasa C6 tsaka sa portalan lang yan par. Sige, tulak po. Tulak na pa left, palep, patapal ako ng right. Patapal ng right. Tulak na tayo, pa MP naman. Ginano ni Papi. Pa MP naman, tapalan nyo pa, portalan ng MP. Tulak na. Sige, Chef, free dyan, hanggang doon dyan. Sige, tulak pa, ubos pa ulit par. Eli. 69 par, sige, tulak pa. Sige, ubos pa. Ubos nyo, makakabalik kayo yung loop. G1, Okay ba? G2. Ano na? Base na. Sayang yun, Earl. BB ka. Buisit. Tawag yun niya. Party. Kahit tumesto doon sa fence. Sige, set lang. Okay na, kompleto. Sayang Grabe yung tayo, blue. G2 na, G2, QC ulit. Flashing pa rin. MHDS. Okay, tulak tayo Tanika. pa, tulak po, pa QC. Sakay tayo dyan. Okay, pa QC pa, portalan na MP po, left tayo, left tayo. Pa-counter naman isa. C6 muna po, pwesto tayo dito, pwesto lang C6 par, Lubog pwesto lang kayo C6. mo konti. Hindi, kung inan nito ulit, so bobo na, tang ina niya, no, dito lang tayo par, C6 lang, walang tutulak, kaya mo yan sila. Yan lang. Puta tayo, may ipit pa rin. Tulak tayo Flashing pala. Bypass. Eto par, flashing to. Gago, may ipit pala tayo. Sige, tulak na yung Loki. Sige lang. Tulak na Loki po. Tulak na sa Loki. Reso lang ngayon pa, umangat pa. Umangat pa, tatapal. Nandiyan na rin Dynasty par. Sige, kuha kills lang. Kuha kills lang. Sige, kuha kills lang. Sige, base tayo. Utang ng laro to. inaantayan. Gakaw pa gabi. Dati nang mainipin tong guild na to eh. Set. Sundan na lang natin to. Sila Chino. Putang ina, para tayo na lang mag-flash. Oh, pwede. Mid nga tayo, mid. Low SG po. Low SG tayo. Low SG. Okay, low SG. Bypass tayo. Okay, bypass po. Pa-C6 ha. Pa-C6 tayo. C6. Eto pa, nasa... Hindi! C6 tayo. C6 muna. C6 po. C6 po. C6 par. Portalan na MP nga. Ikot tayo. Sila na? Dina. C5 lang. Likod din, bay. Sige, C5 po. C5 lang. Tang ina, talaga. Huwag kayo masyadong lumayo pre. Layo niyo masyado. Mapapasukan tayo dito. Wala, tang ina, ano to? Nagkambahan, nandun sila. Ano, PSG base. Tabakon. Sige, dito lang. Ikot na Empire, umikat na. Tapal. Ano nga tayo? Panok po. Pasok nok. NR. Lumalabas. Pasok nok. Sabi ko pasok nok par, manggagaling na dyan par. Sige, tapalan tayo dito, tapalan po. Tapalan. Ay, nyo kasi makinig. Par, dinala ko na kayo sa set. Sige, tapalan tayo dito, kuha kills pa, dakot lang. In 3, 2, 1, tara, tulak na par. Tulak po, palep muna. Ay, baba na. QC po. QC mismo par, Sige, tulak nyo na par. Tulak po. Sige, tulak pa. Sige, base tayo. Sige, palagpag, agong dami nyo pa dyan par. Tulak nyo. Portalan na MP pa. Sige, palagpa. Ubus pa. Sige, base na. Gagi, nasa ano pre, PLDT, nung pinano mo, pinalabas mo kami. PLDT nga. Kinat nga tayo, wala naman tumatapal, walang nag-i-initiative na tumapal eh. Nagpa-blue.
Okay, set lang, set lang, set lang. Kajito. Dami ko Wala, pa. sabi mali. PLDTM ba, ano? Dynasty, bago sa tower ang Loki. Okay, set. Klaseng sila. Okay, natrablo tayo. Blue. Klaseng na, klaseng na. Tulak tayo pa Tower. dito na. Pa dito, pa QC. Pa QC, dito lang yata sa Torre Park. Ito, QC, bungad lang. Sige, tulak na. Tulak na po, ito nakatalikod yung Mumbai Park. Sige, tulak na. Hanggang QC, may galing palikod ba, ha? Likod building pa. Sige, tapa lang po. Paubos na yung nasa QC Park. Balik kayo, no? Balik nok. Ano nga tayo? PLDT lahat. PLDT po. PLDT. Sige, PLDT. Pasok po. Etcetera rap par. Etcetera rap lang. Sige, dito lang tayo par. Sige, dito lang muna. Panap. Dito lang. PLDT lang po. PLDT lang. Gergas lang tayo dito par. Tapa lang tayo, ha. Inang mga to. Sige, set lang kayo. Wala, pwede na palang bumaba dun. Ina ano to? Ganito na lang. Kanina pwede ko pala mo. Dito tayo par. Chat. Puta. Tulak natin. Dynasty Park. Clashing sila. Clashing yung dalawang guild par. QC, dulo, QC, ah. Tulak. Clashing yung dalawang guild par. Hindi wala manlilikod sa atin. Sige, tulak po. Tulak po. Sige, tulak pa. Par, wala yan par. Sige, kaya niyo yan. Sige, tulak po. Sige, judge. Yung taron, gago. Sige po. Mbay naman ang susugod. Bagong blackout. Putang. Okay, babe. Dalawa natin. Bid mo na lang, Dino. May makasalubong tayo sa mid. Tara, mid. Low SG. Okay, low SG. Wala din nagmimid eh. Alas na Door doon. natin yung Loki. SG tayo, SG base. Sige nga tayo, SG base. Sige, pa-right po, pa-QC tayo, pa-QC. Portalan na MP. Sige, sagad par. Diretso tayo, portalan na MP. Sige, diretso po. Andito na yata yung Loki par. Sige, tulak tayo. Pag wala, panok. Ito par, tayo bubos. Ito par, portalan na MP. Tulak po, gago. Di na namin par, sagad pa. Dulo po. Sige po, dito Ano pa. Pasok kayo dito, pasok po. Ito pa, dikit sa Dynasty. Dikitan nyo. Puta, nag-atrasan kayo sa road par. Dikit nga ni. Sige pa, palag pa, gago. Takot namin dito. Sayang, sige, palag pa. Sayang ang puto. Takot na sa... Naglag pa ako. Best. Wow. Sayang yung takot. Gago, sakay takot namin dun. Pagka ganun, pre, dikitan nyo. Pagalingan na lang magbilang yan. Wala tao ulit. Lipat pa. Okay, last one. Okay, set tara, mid. Galat kayo ha, in 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol. Itabol. Sige, hawak si Tony Spark. Bobo to par. Sige, payo patayan. Yung TO7 niya, papigil ako. Sige, mumak. Ito pa. Nakatako pa. Sige, payo ubos po. Ubos. Sige, balik nurse lahat. Nurse po. Tayo kaya niyan, maingay. Sige, dito po. Dito lang par. Set tayo. Okay na po. Tara, panok tayo par. Nok po. Nok tayo. Pa C5. C5 tayo par. Iskinita tayo dadaan. Iskinita po. Sige, tulak po tayo. Sige, palip. Sige, clashing pa rin yata par. Portalan na MP. Ito, galing nok. Sige, paikat mo na to. Paikat po. PLDT ah. Sa PLDT pre. Para tulak PLDT para manipis na yung PLDT. Hindi, Ako na sa ano. atras nok. Yung mga nasa C5 par. Sige, dyan na lang kayo. Sige, reso patay lang po. Dito lang tayo. Nok lang. Takot kayo dyan par. Iskilan nyo par yung mga sumisilip. Sige pa, dakot pa. Palag pa. Sige, set po. Ready. 3, 2, 1. Sige, tulak po C5. Ito par, nandiyan ako na par. Dakot ko na par. Ito, hawak ko. Tingin dyan par. Tulak po. Uy, puta, saan na kayo par? Tang inang yan. Naglag ko. Putang ina naman. Best. Hard. Naglag ko nga eh. Busy na naman ako. Takot kayo sa PLDT par. Likuran kayo. Iso pa. O puta. Pumaglag. Okay, base tayo. 2 seconds ulit. Ito na. Okay, set. Wait lang, dalawa pa. Okay, set. Tara, mid. Painin tayo pa.
Puta, N. 5 Sige, C5 tayo dadaan. C5. C5 po. Sige, tulak tayo par. Tulak po. Tulak tayo par. PLDT, ano sa PLDT, ano sa PLDT. Tulak nyo na. Low siya sa... Tulak kayo par. Dyan na namin par. Tutulak nyo na lang par. Putay na naman. Sige, dyan na yung kalaban par. Maliligor na ulit kayo. Sige, papalag pa. Sige, base tayo ulit. Hindi kaya ng ganun. Tayo nag-initiate ba, ano? Ng clash? Bago si Romy. Pwede din malikuran yung Loki, ah. Pag Sige. nag-blue tayo. Set po. Okay na. Tayo may trap blue nga. Blue. G pa doon. Klaseng mo na lang. Dito. Ding low key. Pa dito. Sige, pa dito. Ito par, nakatalikod par. Pa QC. Naunahan na yan par. Naunahan na po. Naunahan na. Tapal po tayo dito. Tapal Kapal lang muna kayo, kapal lang muna Tapal lang nuk. Pag pinatapal, nagpo-push. Pag ayaw, putang inang yan. Dito lang. Ready. Pasipag tayo. In 3, 2, 1, tara. Natak ko na. C5. Ito para na-gen na. Baba ng QC. PLDT na, PLDT tayo. Baba ng QC. Tapos. Baba ng QC po. QC na. QC. Sige, push po. Portalan na MP. Par. Sige, ito par. Dyan na namin par. Sige, tutulak nyo na lang. Tutulak na lang. Sige, paubos po. Atras tayo. Ito ba, Loki? Galing SG base pa. Sige, par. Nandiyan ako par. Yung prof par. Umikot par. Sige, palagpa. Tulak pa. Sige, makapalpa. Par. Sige, tapa lang par. Nandiyan. Tapa lang po. Sige, palagpa. Regas nyo sigura par. Sige, maubos pa. Base. Gago, naubos party namin. Ano yung naubos yung party namin ah. Beste. Wala yung mga EPS din, eh. Gago. Sobra. Set. Okay na, kompleto. Tara, blue tayo. Blue. G1 nga muna. G1 tayo. G1 tayo. Baka mag-port na yung Loki pare. Sige, G1 tayo. Sige, pa QC. Sige, pa QC. Portalan na MP pa rin yata, par. Sige, tulak po. Sige, recovering to, par. Recovering. Push. Flashing pa. Sige, tulak po. Tulak lahat. Buka kayo. Buka. Gamitin nyo yung left, par. Huwag kayo lahat sa right. Sige, tulak pa. Palagpa. Sige, base tayo. Puto, DC na naman si Earth. Walang tao, gago. Lag, sobra. Grabe. Lagi mo dyan. Ikaw na magdara. Lag, gago. Sobra. na kami. Ay, Set. Okay na. Tara, blue. Blue tayo. Sige, paano na rin. Ito. Sige, mid tayo. Mid po. Ito na par, nasa mid na yung M-by par. Sige, tulak nyo. Tulak lahat par. Diyan na yarap par. Sige, tulak nyo. Tulak lahat. Sige, palagpa. Sige, tulak po. Basag na yung mid par. Sige, tulak pa yung right side makapal. Right side banda po. Ito, dakot ko pa paro. Sige, tulak pa. Naikutan ka. Base tayo. Ito si Roro. kaya yung mag-clash lang sa ano, unlimited tayo. Set lang po. Set lang. Set po. Wait lang. Wala magmi-mid. Tara, green. Tanahon tage po. Tanahon tage tayo par. Tanahon tage sabay mid. Mid na po. Mid na. Sige, sagad mid. Tulak po. Puta na unahan pa kayo nung PO7. Sige, tulak nyo. Tulak lahat. Umiikot na kayo iba. Ikot yung iba par. Puta kayo, nakain tayo. Sige, palagpa. Sige, base tayo. Hindi siya. Sabayan mo na lang doon. So, okay tayo sa sabayan. Ge. Set. Sa mid lang sila. Wait lang, isa pa. Okay na par. Tara, mid tayo. Mid. Kalatain. 5, 4, Kita nyo na. 1. Hitable na po. Hitable na. Sige, tulak mid. Sige, kalat po. Tulak kayo lahat. Sige, discard kayo. Par pushing sa inyo pa. Bandang tanawan na yun. Makapal. Sige, kaya pa. Makapal pa, palagpa. Base ulit. Putang. Pasabayin mo nga, Doy. Kasi mga brawler nga natin, dumikit pre, huwag nga yung pumelo. Okay, set lang. Nag-aanli lang, oh. Dali. Tatlo.
Okay, tapos ano pa. Wait lang po. 4, 3, Okay na kami. set. Tara, mid. Dibilane mo na. Dibilane. In 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Tulak mid. Tulak mid. Ito par. Dakot na namin par. Sige pa yung po. Sagad pa mid. Pa-hydro pa. Loki pa. Hydro. Hydro po. Sige pa yung boss. Hydro lane lang. Hydro lane lang. Oy, hydro. In 5, 4, 3, 2, 1. Balik mid. Ito par. Mga bagong portal yan. Sige, sagad po. Tulak pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, bisa. Gagi, maraming ligaw na dyan, no? Sige, set. Sige, set po. Simple na. Wait lang, dalawa pa. Sige, set. Set po. Sige, set po. Okay na, tara, mid tayo. Mid. Padibilane mo na. Dibilane. In 5, 4, 3, 2, 1. Sige, itabol po. Pa-hydro tayo. Pa-hydro po. Hydro po, left elbow. Tanawan na yun. Painin. Dede, balik mid. Balik mid. Ito para dynasty sa mid. Tanawan. Itabol. Sige, tulak tayo, padibilane. Ay, idle lane, clashing idle lane. Idle lane. Oh, ito takot namin lahat par. Ubusin nyo to par. Sige, kain lang po. Sige, palagpa. Gagawin ito pa pala elbow pa. Pushing na yung Loki par. Galing tanawan naman. Tanawan naman po. Sige pa, ubus pa. Tanawan nainin po. Wala, hydro. Ay, no. SG. Nasa mid na par. Sige, na-dyan ako pa yung right side par. Sige pa, tulak pa. Makapal pa. Palag pa. Pababa na kayo dyan sa elbow par. Nasa mid na kami. Sige pa, tulak pa. Boogeyman, Ellie. Sige pa, palag pa. Ubus yan. Sige, Zura. Pakitulak pa. Dynasty. Sports na par. Sige, 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na rin par. Sige, kuha kills lang po. Kuha kills lang. Sige, base. Flashing pa rin pa sa mid, ah. Okay, set. Okay, set lang. Wait lang para dynasty na yun nandun eh. Wait lang. Okay, wait lang. Set lang dito, set lang. Set lang. Wait lang. Tara, mid. Ito par. Galing hydro, kalat kayo in 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol na lahat yan par. Sige pa, hydro lane. Makapal pa yung hydro par. Ito na, mid na. Gago, natakot kayo par. Sige, nurse lang. Nurse po. Nurse po. Nurse, balik. Galing loway. Galing loway. Yung long, tapalan nyo par, nagtakbuhan naman kayo par. Sige, palag pa yung mga nakaikot par. Sige, tulak nyo yung likod par. Yung legend ko, hawak Sige, siguro nalikuran nyo po. Sige, parekas pa, palag pa. Sige, base tayo. Gago, tinakbuhan nyo par, yung galing long. Tinakot Sige, niya. base. Napuipitik yung connection. Sige, set. Nether na ulit. Literal. Set po, okay na kompleto. Tara, mid tayo, mid. Pa-hydro lane, 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po, hitable na. Diyan na yung left par, umangat silang tanawan na yun. Par, sige, angat natin. Puta na dyan, ako ng tsuwo. Sige, sagad na, tanawan na yun. Nasa platform par, lumabas ba? Hindi, sige po. Tulak po, manipis na. Balik mid po. Sige, crashing mid ito par. Umaangat sa atin, tapalan nyo. Yung mga umikot, sige, tulak nyo na. Ang tagal nyo na par, nakaikot na kayo. Sige, baba dyan, baba. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Nagka-hydro lane sila. Sige. Dito hydro. Ay, ano, SG. Dibilay. DB lane. Okay, wait lang. Okay, set po. Tapos na yung party natin. Tara, green tayo. Green. Patanantage tayo, par. Tanantage po. Elbow lang ata yan. Left elbow. Ito, par. Cut. Sige, tulak niyo patihin, par. Tulak patihin. Kami na yung bahala dito sa likod, par. Sige, patulak ng tiyan. Patulak po ng tiyan. Tiyan na. Gagong kapal nyo dyan sa tanawang, par. Tiyan, sabi ko, par. Tiyan. Putang inang yan. Sige pa, tulak pa. Kaya pa. Palag pa. Ang inang yan. Kaya boss namin. Sige, boss, sige, rest pa tayo. Balik green nga, balik green. Green lahat, green. Ay, boom mo.
Green po, green lahat, green lahat, green lahat. Sige, recover tayo dito. Green po. Okay, green. Okay, set po. Okay, natara, tanawang tayo. Tanawang tage, pamid tayo, pamid. Eto par, pa-hydro lane, right po, right tayo. Right tayo, puta, asan to par? Sige nga, pa dyan. Asan? Okay, pa dyan. Nag-mid na yung Manila Bay. Okay, balik tayo mid. Sige, dito nga muna, dito lang. NN po, NN. Labas kayo dyan, labas. Labas po. Okay, nasa mid. Mid na po. Asan? DB lane ata, DB. DB lane. Ay, nasi na, classic OSG. Pa-OB. Sige, sagad po. Angat tayo hanggang slide. Iangat nyo hanggang slide. Pas kinatalikod dyan sa ating pare na. Loki naman. Sige, tulak pa. Atras na tayo. Galing long. Sige, paigil namin par na dyan pa. Sige, tulak nyo pa po. Tulak pa po. Sige, tulak pa. Walag pa. Sige, kuha pa ng kills pa. Sige, tulak pa. Ina-slide. Sige, DOP lang dyan. DOP lang. Huwag mo bitawan. Sige, palag pa. Sige, base tayo. Base. Galing ng TV. Flashing. OB na. Geset po. Tara, mid tayo. Mid. Pa-NN tayo. Pa-NN po. NN po. NN tayo. NN. Parang. Pa-OB tayo. Pa-OB. Okay, pa-OB. Eto, bypass. Natalikod yung dynasty par. Sige, tulak nyo. Tulak po. Ikot sa bakal yung iba. Sige, tulak po. Tulak na yung bypass. Pakitulak yung bypass par. Guloy, may kipagunahan pa sa akin. Sige, tulak pa. Tulak ako. Iangat ko par. Eto par. Sige, ubus pa. Pareso na lang. Sige, ubus po. Sige, dito lang. Baka lang. Likod naman. Sige, palag pa. Sige, bis tayo. Puta, nag-setter na si to. Okay, bis. Huwag natin i-class yan tayo. Bumalik yung class doon Okay, set. Tara, mid. Mid po. Low SG nga muna, low SG lang. Low SG. Baka nasa over. Doon na. Bypass. Okay, dito lang par. Sige, angatin natin. Dito lang. Walang tatoid ng QC ha. Pag wala, atras na tayo. Eto lang par. Dito lang. Atras nga. Ayun na, hindi. Sige, tapal na pala. Tapal po. Ikot nga iba. Ikot iba. Walang tutulak ha. Walang angat. Sa bakal. Wala na, para atras nga tayo. Atras. OB mo na, out. Yan na, Clashing na. Sige, tulak na po. Andun na yung Loki par. Loki na lang to. Sige na, Geno ko par. Basag na yung harap par. DB na to. DB na par. Sige, tulak pa. Left side naman. Left side. Sige, tulak nyo yung left. Tulak left. Sige, ubus po. Likod na. Likod na. Sige, palag pa. Hawak ni Sakul par. Ikuha na lang yan. Sige pa, barrel pa. 28. Sige, base tayo. Ang pangit na ng galawan. Ang pangit pa ng clashing. Okay, Pakita ko ba sa kanila? Baba ng bawat na doon. Yes, sige, set. Okay na, tara, mid tayo. Mid po. Mid. Putan, doon pa rin. Sige, low SG. Low SG par, pa-bypass pa din. Pabypass pa. Sige, clashing pa. Bigit ko parang dito lang sa may hagdan pa. Sige, tulak nyo. Natatakot na. Sige, sagad na. Angat lahat. Putang na. Sige, payangat na par, pa-QC. Dakot na par. Sige, pa-ubus po. Reso patay tayo par. Sige, reso patay. Iso par sa sulo ko. Sige, dito lang. Balik nga tayo. Bakal po. Ay, nasa C6 ha. Okay, bakal tayo. Babakay dito tayo. Second floor lang. Second floor sa macro par. Rekas yung mga tropa natin par. Rekas po, okay na. Tara, painin nga tayo. Painin. Dali. Galing bakal ah. Dito lang. Baka lang. OB lang. Puta, ayaw di mag-push par. Ayaw di mag-push. Okay. NN tayo. NN po. NN tayo lahat. NN po. NN. Lamang galing Day na DB. Okay, dito lang tayo par. Dito lang. Gen side lang. Ay, dito lang tayo. Police lang. Low SG na ata yung Day na. Okay, nasa low SG. Tanawan, may tanawan. M bayasan. Yes.
Wait lang. Kaya, Tara, pamid nga tayo. Pamid. Tapos kaya. Sige, pamid na, pamid. Ito par, pamid. Sige, naunahan ko yan par. Tulak po. Nagsisiti pa lang, oh. Nagsisiti pa lang. Tulak nyo. Tulak, sige, basag na par. Dibi-dibi na yun nasa mid. Basag. Patawan ako ng right. Patawan ng right. Sige, pakiubos yung mid. Ayun pa par. Dahil na si pagaling mid. Sige, tapal pa po. Tapal pa. Sige, kuha pa ng kills par. kaya pa, nandiyan na pa. Kuha pa ng kills par. Sige, palag pa. Palag pa nasa elbow. Sige, base tayo. Hindi, gusto mo ngayon. Sige, Zura. Ubusin niyo yan. Dalawang hit natin par. Wala na. Sige, base na. Akala nung Loki Loki, nasa nasa kulangot. Nasa kulangot yung Loki, gag. Umangat ng bypass. Akala na yan, doon yung flashing eh. Ang inan Ano lag to. magka-clash yun, Ara? Wait lang. Sige, set lang. Okay, natara mid tayo. Mid po. Dibilin mo na. Ay, hindi. Enen na po. Enen. Tanawan na enen par. Ito nakatalikod par. Sige, sagad po. Tulak pa enen. Sige, dibi na par. Sagad po. Hawak ko yung left side. Tulak. Ay, puto. Saan na kayo, boss? Okay po kami. Putang ina. Sige, Sige, enen po. Tagas po. Reso patay Pwede tayo par. magpulis tayo. Para Sige, hindi tayo dito tayo. mapalikot. Galimid daw. Talubong to eh. Wala akong geno par. Sige, dito lang. Tapa lang. Sige, tapalan nyo lang. Pasukoy ko. Kaya pa. Hindi na, Sobra na, level na. Tulak na. Galing na par. May Loki na sa likod pa. Sige, tulak nyo. Sige, yung galing. Elbow, ah. Mid Left elbow. mismo. Mid mismo. Ako na to. Sige, palag pa. Push mo. Kaya pa. Boss namin. Tayo nga, mid. Mid po. Kabila. Okay mo. Sige, tulak nyo. Nawakan kami ni Mid lahat. Mid lahat. Ito pa, bagong Galing lang. Yes, halika. Hydro long. Dakot pa. Pigilan na. Dahil na. Parang palengke. Hindi. Parang palengke naman. Wala, maraming Kuha. pinagdadali. Okay lang, basta. Marami tayo dun. Lagi kita nyo spot. Sige lang. Tao sa akin, putang. Yes. Okay na. Tara, mid. Ito par. Ilalim lang. Mage. 4, 3, 2, 1. Hitable po. Sige, pa-hydro. Nagra-right elbow sila par. Sige, tulak nyo. Angat kayo. Tanawan stage. Angat. Galing lang. Galing lang. Sige, tapal. Najeno ko pa. Sige, tulak na. Bakit tulak na? Tulak pa. Basag pa. Po. Galing ni Loki. Nice dakot. Palag pa. Sige, base tayo. Ang ganda ng set ni Doy. Ganda nga. Hindi nila tayo kaya sa mid bar. Yes, set. Laban natin. Okay, mid tayo. Mid. Pa-D-belay. Ay, hydro lane pala. Sorry, hydro po. Puta, nagbaklaan yung mga palo. Sige po, tayo. Tulak na. Low lang tayo. Low po. Parang mga ako, Fat. Pass out ng upper. Sige, dito lang po. Low lang tayo. Low lang. Ge, low lang. Ge, wait lang po. Sige, painin tayo. Enen po. Kasing low ay, sabing low ay. Sige po, enen. Dali, enen po. Enen. Left elbow. Hydro lane yung ano, yung Left elbow, Loki. Idol lane pare, ito na, idol lane. Kaya. Tulak mo par, tulak pa. Sige, tulak ka, gugos yan par, paresu. Yan pa, destiny pa. Sige pa, tapal pa dyan par, tapal lang sa elbow, tulak na, clashing sa baba par, idol lane. Pakitulak yung idol lane. Idol lane par, clashing par, galing long. Sige pa, tapalan, gagugos to. Atin lahat to par, ito, hawak pa sa long par, sige pa, iubos pa. Kabila. Counter ko par, naka-counter ko pa, mid port. Port, Loki. Dikit sa Loki, 3, 2, 1. Hitable po, nagtanawang stage sila par, ito dyan ako par. Matakbo sila sa atin. Par, nag-elbow sila, tapal kayo sa elbow. Tapal sa elbow, sige DOP. Sige na, dyan ako yung twist par, ito gago pa, kuha pa. Palag pa, sige Eli. Sige boss, palag pa, sige Eli. Barret pa. Kuha pa, sa likod naman, Dynasty naman par, Dynasty, pushing na, sige tapal pa. Palag pa, sige Sakul. Takotin mo pa, ubus pa par. Sige tulak pa. Sige kuha pa ng kill. Wala naman po portal par. Destiny na par, nasa likod na, sige base tayo. Ayun, bibi na sa akin. Yan, puro mid lang. Hindi mo lang. Tagpuan kanina eh.
Baduy kanina kasi po, tangina. Yes, sir. Set po, Pakalaki Yogi eh. para MH, marami puta, nasa mid pa yung mga tropa ko. Tara, mid tayo, mid. Ito po ha, nasa Tanawan Tish, ilalim lang. 3, 2, 1, tulak tayo pa hydro. Bagong portal yung Dynasty para, yung 3, 2, 1, itabol na pati Dynasty par. Sige, palag pa, tulak pa, siguro par parikas, nice one. BA Monora, sige pa, tulak pa. Sa likod nyo gago yung MCM XCB. Sige pa, palag pa. Sige, port mid pa tayo. Magbigyan na resume. May nasa gitna pa, oh. Regas lang sa mid, regas nyo si Aurora. Si ano po, si Zura pala. Pargas po. Gagawin yung iceberg. Mapigil po. Putay na, na-down na combo. Paresu. Ayan pa, Destiny pa. Nag-portal in 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po, itabol. Wala nang habol, Wala nang habol. Papabuo tayo. Ang inahatak ko, kinuha pa. Bis Visit. tayo. Kaya pa sa top 1. Okay, wala pa yung Dynasty pa. Yung sila gitna lang. Okay, set po. Okay na par. Set po. Tara, mid tayo. Buelo DB. In 5, 4, 3, 2, 1. Pamid. Hitable lahat par. Hitable. Nice one. Gaganda ng takot nyo. Pang mid lang talaga kayo. Sige, tulak po. Yung left side. Mabigat par. Left side. Mga hitter nila. Princess. Sige, reso po. Patay pa. Paiubos pa. Sige, reso. Patay pa. Sige, nurse lang po lahat. Nurse. DB lane galing. Eh, napay. Sabay ng total. DB lane muna. In 5, 4, 3, 2, 1. Hitable lahat yan par. Destiny. Sige, palag pa. Kuha pa sa Loki. Sige, kuha pa ng kill. Yung mga nasa Tanawan Tish. Sige, sa cool. Patayin mo na yan. Sige, boss M. Sige pa, skill pa. Palagpas mo. Di open mo. Huwag mo bitawan. Sige, base tayo. Sige, mabuta pa natin, oh. Ito po, Jeff. Skill ka. Takay na, hindi nakagalaw. Sige. Wait lang po. 4 pa. Yung pariklas. 4, 3. Sige, 3. 2. Last 2. Sige, Regas. Nam image. Mid. DB lane po. DB lane muna. DB lane. In 5, 4, 3, 2, 1. Balik po. Bagong part yung Loki para sige tulak natin pa hydro. Tulak pa hydro. Right side. Paawat ako nung Swiss. Yung twist, nice ones. Diba? Right po. Ito sa right. Gago na Jenna par, pa na lang. Idol lane pa. Balik pa po. Tanawan na yun pa. Dynasty po. Tanawan na yun para ito yung pinay. Sige na, cheap finger ka. Sige, tulak pa. Likod pa. Destiny par. Sige pa, palag pa. Yung mga nasa blue lane par. Sige pa, itulak na po. Sino yung umikot par? Sino yan? Si Rora pala yun. Sige, palag pa. Sige, base tayo par. Bilis. Last clash tayo. Hindi na yan. Tayo na puro brawler yung ano ngayon ah. Putang ina mo na reso pa si Toy. 15 seconds. 15 seconds. Wait lang po. Set. Tara, mid na. Press na yan, 5, 4, 3, 2, 1. Saan ka? Hindi nga kita makita eh. Layo mo. Puwa kills na lang. Ito para sa gilid. Putang ang daming dakot par. 3, 2, 1. Ang layo mo, Doy. Putang ina, nahabol pa yung kills mo. TikTok to pa. Wala, Puta. Gagawin lang ko sobra. Ha? Lag sobra. Wala Okay lang. Peste. Pagod daw. Bukas ka. Buti nahabol yung kills. Hindi ako natutuwa. Bakit on? Laro. Ay, so may attack power. Ayan na, 1v1 na daw. Kaya to. Oo. Oo.